guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. You be Igbo rope wey dey tie people. Igbo rope. Power of my own. I confess to you, Holy Spirit of God, I have no power of my own. Where I dey ring bell? Na my house. Go ahead and confess it. Say, by His grace. The Bible makes us to understand that we should ask anything in His name. Check who is pressing the bell. Provide it. What is that that you have been struggling with? By His grace, God of Disgrace, oh! Is it your health issue? Disgrace, oh! By His grace, Come is taking place. Disgrace no fit come out for one man. Is it your health issues? Disgrace, oh! Disgrace enter house. I use God to beg you. By the mercy of God, Disgrace, no man go follow. Disgrace. By His grace and by the Someone na enter house, oh, no maga on Facebook go fall. Amen. Disgrace is coming. I separate you from every Shut up your mouth, you are the evil. Disgrace the 419. My lovely people, this scammer doesn't come out. Oh. My people, disgrace. Now you be evil rope wey dey tie people. Guys, come in and share, and share, and share, and share, and share. Disgrace, this scammer doesn't fall outside. Oh, some people dey view am. Make una join me share this video to create awareness. Oh, this scammer don still come out. Oh, hey. He wan come look for place where he wan scam again. Oh, disgrace. Disgrace the 419. Disgrace the scammer enter house, thunder fire you there. Disgrace. Disgrace, no maga dey on street or Facebook, enter house. We dey. Make una see this 419. We are here. The babalawo server. Disgrace wey no know God, wey dey destroy people, wey dey 419 people don still come out. Oh. Make una see this scammer na thief, oh. He don scam many people money, no be small thing. Oh. My people, oh. Make una see this Igbe spirit. Babalawo server don still fall out, oh. Oh, e dey look for one for mugu wey go chop, oh. Maga chop. Gama, maga for gama chop. Disgrace, no more maga for Facebook. Enter house. Disgrace, this scammer, oh. Enter house, disgrace, thief. Ojibole, scammer, thief. Ole, disgrace, enter house. Make una see disgrace don dodge come out. Disgrace see say I dey do live video. I dey record. Na disgrace run come out. Disgrace, make una help me share this video, my lovely people. Awareness, awareness, awareness. Scam alert, scam alert, scam alert. 419 alert, 419 alert. Criminal alert, criminal alert. Power of my own. I confess to you, Holy Spirit of God. I have no power of my own. Go ahead and confess it. Say, by His grace. The Bible makes us to understand that we should ask anything in His name. Check who is pressing the bell. Provide it. What is that that you have been struggling with? By His grace, God of Disgrace, oh. Is it your health issue? Disgrace, oh. By His grace, Scammer. is taking place. Disgrace no fit come out for one man. Is it your health issues? Disgrace, oh. Disgrace enter house. I use God to beg you. By the mercy of God, Disgrace, no go fall o, disgrace. By his grace and by the Someone na enter house o, no maga on Facebook go fall. Amen. Disgrace the scammer. You from every Shut up your mouth, you are the evil. Disgrace the 419. My lovely people, this scammer doesn't come out o. My people, disgrace. Now you I don tire for this thing o. Be like say whether this my alert, you know say sometimes Disgrace the scammer don still fall outside o. Four all those things dey expire. Make una join me share this video to create awareness o. This scammer don still come out o. Oh, he wan come look for place where he wan scam again o. Disgrace. Oh. Disgrace the 419. Disgrace the scammer enter house, thunder fire you there. Disgrace. Disgrace, no maga dey on street or Facebook enter house. You sure? Make una see this 419 o, disgrace. The babalawo server. Disgrace wey no know God, wey dey destroy people, wey dey 419 people don still come out o. Make una see this scammer na thief o. E don scam many people money, no be small thing. My people o, make una see this Igbe spirit. Babalawo server don still fall out o. Oh, e dey look for one for mugu wey go chop o. Maga chop. Gama, maga fall, gama chop. Disgrace, no more maga for Facebook. Enter house. Disgrace the scammer o. Enter house, disgrace, thief. Ojibole, scammer, thief. Ole, disgrace, enter house. Make una see disgrace don dodge come out. Disgrace see say I dey do live video. I dey record. Na disgrace run come out. Disgrace, make una help me share this video, my lovely people. Awareness, awareness, awareness. Scam alert, scam alert, scam alert. 419 alert, 419 alert. Criminal alert, criminal alert. Make una help me share to create awareness o. Make una see this scammer don fall outside. Na double I use o. Double. He wan come 419 people. He wan come 419 people. Make una see am o. Disgrace enter house. Disgrace enter house, thunder fire you. Prophet like disgrace. You have nothing to offer. Welcome, my darling. You are welcome. God bless you. I'm busy. Oh yeah, leave me. Come to this house. Disgrace enter house. Oh, my people, share the video, share, share, share. Solution has come. Disgrace, you don't get any solution. Na scam you dey scam people. Na scam you dey scam people. Oh, disgrace enter house. Disgrace, you don't get anything to offer. Enter house, 419 disgrace. Disgrace wey say aya killer make dem go rape person. Disgrace. You wey say aya killer make dem go rape person. You wey don scam thousands of people, 419. Disgrace wey dey go prison every day because of scam. Disgrace enter house, thunder fire your head there. For Jesus is everything. Disgrace, stop using the name of Jesus in vain. Disgrace, you don taba. Enter house, oh, my people. Una good afternoon. Make una share this video. Let's create awareness. Oh, this scammer don run come out again. He wan come look for customer wey go scam. There are some people. There's no way. Disgrace enter house. Four people dem dey view you. Disgrace enter house. Oh. In your family. These people, these four people, make una no fall, na scam. Na scam, as una see am so, na scam. Demonic idiots. Disgrace enter house. You no let people arrive because you dey scam them. Many people wey you scam, they no arrive because you scam them, you 419 them. Disgrace enter house. Opportunity doors. Disgrace enter house, thunder fire you. Disgrace, evil doer, destroyer, demon, enter house. Pray that God should Make una see am o, na scam. In the name of Jesus. This evil woman no know God, na Igbe spirit e dey serve. E dey revive babalawo, but e dey use Jesus name in vain to scam people. E dey carry Bible to dey scam people. Even when you no know wetin dey inside Bible. Make una see this scammer o, nobody should fall. Three view, oh, three people wey dey view am so make una no fall o. I dey pity una mo, oh. Na scammer, na thief o. Make una share this video for me, my people. My hallelujah. Hey, scam alert. This life. Scam alert, scam alert, scam alert. Na people wey dey abroad she dey target. People wey dey abroad, na she dey target o. Disgrace enter house. You are evil, you have nothing to offer. Disgrace, shut up your mouth. See your scatter scatter teeth. Disgrace, you deserve to be in cell, in prison. You are a criminal, Disgrace. You deserve to be in jail for sending hired killer to go and rape, for destroying people for no reason. Disgrace, enter house, thunder fire you with your scatter scatter teeth, with your latrine teeth. Disgrace, enter house, stop using the name of the Lord in vain. Okay? Disgrace, shut up your mouth. Make una mark her face on a scam. You deserve. You deserve. Shut up, Disgrace. You deserve to be in jail. Make una see am, una scam o. Make una share, my lovely, amazing people. Make una share this video. This scam don come and say na three people dey view am. Three people. Three people. Na so e dey reach. From three to one and a half. Disgrace, enter house. No man go fall. I dey here to create awareness, Disgrace. You find Shut up your mouth. One of my friends, where is they? You don put people for bad situation many, many times by scamming them, by forwarding them with oil business, by forging fake document to scam them, by selling fake land to collect their money. Disgrace, by sending evil arrow of sickness to them. You are evil. Enter house. Your life. Disgrace, enter house. The boy wey you scam 1.7 million for land, he life no shine because you scam am. Disgrace, you are a destroyer. You are a light quencher. Enter house. Disgrace, oh, scammer of our time. Enter house, Disgrace. No maga should fall o. Nobody should fall maga, please. Hey. Nobody should fall maga o. My Europe people, we no dey pluck money for ground. We no dey pick money o. Make una no fall, na scam o. Disgrace has nothing to offer o. Take others' life. Disgrace no have anything good to offer. She go drag you come go square one. Will make other She is a scammer o. Beware of her, my people. Make una see her face, na scam, thief, ojibole. Ole. Disgrace, enter house. Oyibole. Na so sing you dey sing, because the word of God is not in you. Disgrace, shut up your mouth. Shut up, you are empty. Disgrace, you are empty. The word of God is not in you. My bro, you say Ojolo vex with Grace, they need help because Ojolo vex bring Grace come social media. Oh my God. See, tears just dey comot for my eye. I just do makeup finish. I use God beg you, no come clean my makeup o. You wan clean my makeup o. Oh, I sha go with makeup o. I don laugh now now. Eh? You wan clean my makeup? You know if dem makeup, dem no dey laugh. Eh? You say, Barrister, are you going to party tonight? No, e don tey when I don do makeup. It's like, you know say sometimes you have to dey practice. If you leave am like that, you're on your own. Abeg, God green rose. No come spoil my makeup o. I use God beg you. I see am na only small laugh when I laugh now. You know, see, all my makeup don break. God green, abeg, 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 abeg. Good night. Good night. I use God beg you. Because more comments now. I can't use laugh to spoil my makeup. This week dey hot. Ha! These people wey dey get this hair, dem dey try o. E don tey I no wear wig. Sorry. Yeah, I've been doing this makeup almost 3 hours. 3 hours plus. You don spoil am. I don laugh. You enter house. Disgrace, enter house. Hey! Oh! Uba, uba, uba na enobie. Uba, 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 uba na onombo ime. Oyeke, akabo bube kele. Iye ga toria, aya ki akpiye. Oh! Iye ga toria, aya ki akpiye. From 3 to 5, back to 3. But you go go 1.5 now. You have prayed for mercy. Shut up your mouth. You no pray anything. Shut up. As you have Your prayer na sin to the ears of the Lord God Almighty. Bless you. Disgrace, shut up your mouth. Three view. You don taba. You are sharing. Disgrace, nobody share. Shut up. Three view. Disgrace, enter house. Make God the platform ni. Make God the platform ni. Na gbọ́sẹ̀ rẹ̀ kai. To create awareness. Ẹ bá tí. Grace. Disgrace, enter house. Oh. Miracle is taking place. 419. You don't have the word of God in you. You are empty. You are of Igbe spirits. You are not of God. Scammer, deceiver, fake. Disgrace, enter house. E don run dodge come. I don't know say me, I'm watching. I dey do vigilante for disgrace. Anytime you come out, I will create awareness. Thank you. Disgrace, enter house. Thank you very much. My people, my people, share this video for me. Let's create awareness. Oh, you know they found we one for one. I said they don dey tell am say I dey like screamer. They don dey tell am say mommy love is, mommy love dey her back or make e run. They don dey inform am. Disgrace, enter house, ole, Oshibole. Your pain. Disgrace, you are a scammer. You are not of God. You are fake. And like this. You are fake. Na only me go live stream Grace. Grace don come on. Na say no be dey live stream you. Prophet like disgrace. Enter house. Stop prophesying into the children of God's life. You are prophesying. Disgrace, you are a prophet lie. Disgrace, enter house. You are taking that pain. Disgrace, you are a prophet lie. See, I'm back to three. Three view. See, see, na three. She don taba finish because last one, almost everybody forget Yeah, she don taba. Capacity of Disgrace, shut up your mouth. You don't even know what you are saying. Shut up. Shut up, scammer. You don make my makeup break. I don laugh. People wey follow Tears don enter. Return their money. Don break. Disgrace, enter house. Don spoil my makeup. Don Disgrace, spoil. come, enter house. Thunder fire you there. Enter house, scammer. Make una scam, una scam. Today I want to teach you quickly. Scam, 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 scam alert. Who she dey teach? Prayer you needed to pray. Who she dey teach? Before going. You don confuse. E go write everything wey e wan talk. E go write am for paper. E go dey count am one one. E go dey count am one one. See, e don confuse. Mommy love e no gas. See, she don confuse. Scammer enter house. Na four people dey. Scam alert o. Na four people dey watch. Scam alert. She don confuse. I want to teach. Wetin you wan teach? Wetin you know to teach? Wetin you know to teach of them? Stark illiterate, empty Igbe server. Enter house, water spirit, now you dey serve, you are fake. See am, view don go two. View don go two. See am, na two. Na two dey view am for there. And that two, don't be surprised. Na fake account. Disgrace, enter house. Scam alert o, my people, make una no fall. This one na 419, na scammer o. She don scam a lot of people. She dey use the name of the Lord in vain. She dey scam people, my people. Man, I'm tired. This is a scammer. I'm tired. You don confuse. Na Matthew, Matthew wetin? The other person can also go to. Which person? The other person can go to where? Na only two dey view you also. This Yeah, this woman, you don spoil my makeup. Mama say na see you, my people. I no fit try say greet you now because I need to come up and expose this idiot. Scam alert. Find yourself, you say God. Disgrace the scam alert, enter house. 419. See, na only two dey view am for there too. Only two. Disgrace, enter house. No maga dey Facebook wey you wan cash again to scam. Enter house o. 19 verse. Disgrace, enter house. Go to where 19 verse 6. You are empty, disgrace. You are empty, totally empty. Enter house. Abroad people na your target. No maga go fall. People dey wise every day. Distance. People dey wise every day. Disgrace enter house. Enter house, disgrace oh. Disgrace the 419. People wey you scam, they never recover. They are still in pain and in tears. Deborah. You dey find more people to force and she confused. She don't even know what she's saying. She don confuse. Man, she said Deborah. The man, Deborah, the man can't even hold am again. The man wetin? Disgrace, stop using the word of God to enrich yourself, to fake people. Disgrace, enter house. Matthew 19:6. Disgrace, enter house. Oh, no more. Disgrace, shut up your mouth. Disgrace, enter house. Ole, thief, scammer, wicked soul. See am, two view. Na two view, see am. Two view, oh, disgrace, you don kaba, don enter house, rest. Rest. Let me pump it out. Dey Facebook, you no go fit get man that wey go fall. Disgrace, just rest. See am, two view. You no dey shame. Two view, disgrace. Eh? Enter house. You don taba. See am, they don call am. They don call am. They don put phone for neck, for ear. They don call am say, "Mommy love dey your back. Run." See mommy love for your back. Run, run, run. Oh, so we won't be gracing now. Well, no, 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 go fall. Disgrace, enter house. You have nothing good to offer. Thank you for the love, my love. You are evil. Disgrace, you are evil. Enter house. 419. Enter house. I use concealer wey dey pump her out. Enter house. Wetin you dey talk? What God have joined to wetin? What God have joined together, na make you carry Libya deportee wey dey punch you every now and then. Disgrace, enter house. Enter house. You are contradicting yourself. You are empty. See am, you don confuse. You don dey post the video up and down. You don confuse. You don dey post am. Dem dey tell am say, "Mommy love, see mommy love dey pursue you for back." Boy, for where you go, boy? She don confuse. Can you imagine? Eh? Wetin you say Matthew talk again? God has joined you. Na this one be one wear. Well, na I wear this one. Why in the business? No be what God has joined together in the business again. She don confuse. Na one. So what God has joined together, it has to do with business. Rebe. What God has joined together is rebe. I wan wet am little bit. Disgrace has confused. It's through this man of God. Disgrace don confuse finish. You are going, your life is shining. He talk no dey go and he talk no dey enter line. He talk dey zaga zaga for him mouth. Disgrace enter house. Saga King, I see you. Disgrace, wetin you talk? This, what God has joined together in business. Genesis chapter 2. I still dey. Explain Matthew finish. Eh? What God has joined together in business. So na business wey go refer to. Ozuo, enter house. From Matthew to wetin again? What God has joined together is business. Edele o. I wan die for laugh o. EJ, disgrace don confuse. He no, hey o baba. 419 enter house. You don taba finish. Grace tell you say before one. No level. Disgrace, you are a scammer. Enter house. Enter house. From business to helper. From business to helper. She don confuse. Disgrace. She don You don't have the word of God. You are fake. Enter house. Disgrace. Enter house. Yeah, three na dey watch am now. From two to three, from three to four, from four to. My belle dey pain me o. I don't feel laugh o. Because of power, Disgrace, shut up your mouth. I don't do this disgrace reach like this. Yeah. Yeah. But why Grace is saying now? Because you are praying. She's 419, enter house. That mistake turn to miracle. Eh, topic don change. Oga Lover, help am share now. My belle o. She's still your friend. I just fit hold and dey laugh this kind laugh. Disgrace. But this one you didn't bring. I no even finish my food. When I catch her online, I say, ah, oh yeah, come here. Now pursue her. Disgrace the scammer. She don confuse. Her words no dey make any sense. Her talk no dey enter pot, no dey enter plate, no dey enter spoon. And Disgrace is a confused element. The type of prayer you Disgrace enter house o, gboi, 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 419. People wey you scam, they are in tears. You never return their money, give them Disgrace. The whole world know you have nothing to offer. Say you be fake. You be fake. Wetin you come talk now wey be say na so so thing you come sit down sing. You don confuse. Na so so thing you come dey sing. You no know wetin you wan talk again. Disgrace, how many times you wan sing the same? You deserve to be in the prison, Disgrace. Disgrace, you deserve to be in the prison. You wey say hire assassin, make dem go rape person pikin. Make dem go rape person mother. Disgrace, the hire assassin gang leader. Disgrace enter house, your mind, eh? E dark pass devil own. The grace that functions. Shut up your mouth, Disgrace. The grace that functions. Disgrace, shut up. Oh la la. Disgrace go bribe you now. Don't be surprised. Disgrace go, he go just bribe you now. He go tell wetin dem call am. Eh? Person wey dey with am for there say, "Abeg, help me go, help me bribe you, help me bribe you." Disgrace enter house o. That time, when I dey saga am, she go come buy view. As far mommy no be here, know, him wey buy view. No maga go fall. Maybe na 1 hour, you go come wan make him use wayo. You no know say dem go drop am 1 hour. Enter house o, five view. From five you go enter three. Na from three to one and a half. Disgrace enter house. You don taba. I will bring you life. Hey. I will bring you life. Who wan join life with you? Disgrace, shut up your mouth. I will just Disgrace, shut up your stinking mouth. My people, As this Eh? I'm done. Seven men of Disgrace, shut up. Scammer, make una see am, make una mark am fake o. See am, five don go four. Before you know, e go go three. From three to one and a half. Look at me. Look at the orange color. How you feel it now? Disgrace enter house, I use God dey beg you. E dey far away. Una no go see this thing. Now see, una don see am now. Disgrace, okay. Oh my God, I still try a long time. Together in business, you never finish am o. Your talk now, your talk no dey make sense. Maybe makeup. Disgrace. You say make dem open to Sir wetin again? You don forget. Una screenshot me now. Screenshot me and send this for me for my messenger. Your talk na Screenshot. Screenshot. Confusion, Disgrace, na you be. See, I crocodile don full on my face. See. Who ask you? But still, no. See, crocodile, I don't know. I don't know wetin happen. But nobody, your face don taba. See, your name don taba. Let me check. Nobody go fall. If I can fit do it by myself. Okay. Five you, oh, Disgrace, enter house, 419, scammer. God bless you. Yes. Oh. Disgrace, enter house. Genesis 2. If from Sir, no be Sir. I want to shot myself. Wait, oh. Na so the before mention just now. He no open that place, no read that place, oh. I want to question myself. Genesis, na Genesis now. You are so confused. You are so empty, Disgrace. You are so empty and foolish. Disgrace enter house. See, na three dey wash am, three. Na three, you don taba enter house. Taba. Enter house, Disgrace, oh. You shall become wetin, woman? You don't recognize the position of woman. Where you go, you shall become woman. I no understand. You shall become woman. Where you realize where the one dey come from? Taken from Adam ribs. You na Adam, na no be one God that join together in business. Before na one God that join together in business. Now na Adam and Eve. Yo, confusion. Confusion, oh, oh. The fear of mommy love is the beginning of confusion. Disgrace, scammer, enter house, 419. See, na three people dey view you for there. You are so foolish. Disgrace, enter house. Only prisoner customer. You know how many times you don go cell? Disgrace, you know how many times they don arrest you for scam? Disgrace, how many times you don go prison for scam? Disgrace, shut up. Two view, see am. Two view. Oh, Baba, oh. Market don buy this one finish. Mommy love, na you fit create this kind of awareness to open people eyes. Say this woman na scam with evidence. Mommy love na. Mommy love the legends. Mommy Love, the super legend woman. Disgrace enter house. I talk no get head, no get it. I talk no dey get head, no dey get it. Very confused elements. Very confused elements. Yeah. Thank you, everybody. Disgrace enter house, oh. Thank you. I wanted to do it like this. Wow. Yeah. Now like this, na Africa country. All those people wey no know you, now you dey catch mugu. I go create awareness, yeah. See person wey bring to the screen. Oh, get run, oh, na scam. Oh, the great prophetess. This my daughter. Oh. Eh, 419, see them. All of them are 419. This one too still call himself prophetess. See them. The ministry and I the family. Dirty people. This one na Africa country go be, oh. Ministry is going well. We bless the Lord and the family is fine. You see the English? This one be Nigeria. Put on good shirt because of Facebook and send request again. I will bring you in. They go put on good shirt. Okay. Go and put on. When I see you with the other shirt, I will not bring you in. Just be there. Wetin happen to the woman shirt? Oswald, disgrace. Amen. Disgrace. See, let me tell you. Eh, tell yourself. God has purpose in your life, no matter how. Una do well. They cannot take it off because it's your foundation. Very confused elements. Which topic you dey treat? From what God has joined together in business. E just dey talk. You no know wetin you wan talk again because you Then you say Adam and Eve. From Adam and Eve, na wetin? Disgrace, you are too confused. Enter house. 419 thief. Ojibole disgrace. Enter house, oh. From Adam and Eve to her. Ojibole. Scam alert, guys. See this woman, this woman is a criminal. From Bethlehem to Her name is Disgrace. She's a criminal to the core. It's a courtship you are entering. Disgrace. Your own Libya deportee. So you mean say you no put her in the hands of God? Na him make her dey punch you. Na him make her dey gush, e dey gush blood comot for your body. So your Libya deportee, your Igbo smoker boy boy. So you no put her into the hands of God. Na him make her dey use, na him make her dey use punch you. Take dey punch you. Na him make her dey lock you for inside house for 1 week. Dey beat you. Tell us. We want to know. Una see where I dey put my powder. Oswald. So don't mean that it's only people that enter court or only people that enter Disgrace, shut up. Courtship opportunity can make you be in a courtship. Ije. Meeting with a great men and great women Ije. that will change your life. Ije. Amen. Amen. Change your life for good. Disgrace. You don kaba finish. Your word no dey enter plate. E no dey enter ear. E no dey let person digest. Disgrace enter house. When you are patient, You don't know about courtship. If you know about courtship, you no go carry Igbo smoker, Libya deportee wey be say get more than 18 girlfriends. Wey you snatch her, use money entice am. Good evening. How you doing? Disgrace enter house, 419. How you doing? Wetin time talk, my people? No, this one you take come so. Forget. Mommy love, na me dey here. Don't go like this. Na me dey, na me dey, na me dey here. Disgrace, you dey feel am? Na me dey here. No maga go fall. You will try, but no way. I dey here to dey create your awareness. You are a scam and a 419. You no talk again, you go still pause. You go still think, think, think. Wetin you wan still talk again now? Oh, wetin you go still talk again now? Very confused. You dey draw attention now. Go ahead and share. She even fit say sef. Na my own that time she dey comot. Eh, I talk no dey make sense. My own that year, she dey waka comot. She's so empty. I might say that to find person wey go form mugu, make she chop me money. Thank you. Yes. Una listen o. You thank him for the opportunity. Scam alert o. To meet with those people. Meet with those people. Not taking advantage of it. If you do, I talk no dey make sense. But una help me share the video, my people. May God never let you. Help me to share, me to share, me to share. That will make you awareness. This is a scammer. In Jesus' name. This disgrace is a scam. She don scam a lot of people. She's not of God. Of work. This evil woman, she's not of God. She's a scam. She sleep prison every day. People she scam always get her arrested. 2 days ago, she still go station. She go report for station. When people say write petition against her. 13 verse 22. Disgrace. Na thunder go fire you. You no go die well. Disgrace, shut up and end dance. Stop deceiving the children of God. Okay. You are gone. Disgrace, which one you pray before you carry Igbo? Go ahead and share. Disgrace, which one you pray before you carry that your boy boy Igbo beer? Wey you smoke Igbo? That Yahoo boy wey you carry, which prayer you pray? Disgrace, you can't give what you don't have. Shut up and enter house. You can't give what you don't have. Hey, my people, share this video for me. You know, there is power that can come into a place of your joy. In your joy. Oh my God. Relax. I'm done. And separate you. I'm fucking done, my God. And words no dey make sense. Very confused elements. Separate you. Very confused elements. But no. Disgrace. Shut up and enter house. Disgrace, see, nobody dey view you. See, from six. Ayo, Disgrace, you work there now. It's funny. Enter house. A breakthrough. She don confuse. We now become a power. Confused elements. Because the power of what? This video and thumbs up. Amen. Disgrace, enter house. Proverbs 18:20. No, no, proverb. You never make any sense so far. But you enter proverb. But you cannot break it. You cannot emphasize on one verse. What? You cannot. You don't have the word of God in you. You are not just to quote verse and verses and verses and verses. You don't even know what that place is. Now today you don't even know what that place stands for. You don't even know the meaning of what you are saying. Open to this, open to that. Disgrace, enter house. You are confused, I know. Enter house. This Facebook no be for you. We don't need scammer here. We don't need scammers. See am. Amen. Disgrace, see view. And then when you make your Disgrace, see view now. As you don quote, as you don say open this, open this reach. Partner. Disgrace, enter house. That's how you see how God. Enter house, Disgrace. You are wasting your fucking time. Disgrace. Powerful prayer partner. Unless you make you enter house, your friend. No be what God has joined together in business. Na prayerful partner now. Very confused elements. Wow. You are too confused. Life. These two people, they were tight friends. I get show. That favor. I get show 4 o'clock, my people. I write post earlier on 4 o'clock, but we can do it 5 or 6. They see themselves for Nigeria. They eat together in one place. They do everything together. Disgrace, enter house. No man that go fall. You don taba. Your name don go viral. You get, you get the blame. People don wise. Generation, you dey craze. Osugonu moji. You go see, you go tire, no evidence. You go see Disgrace, you go tire, no evidence. I go laugh, you like when the make us spoil. Enter house. If you read 14, it say, and believe. Wherefore added to the Yeah, I will later, I will let sleep with you actually headed to. I will sleep with it because it's long time I've not do makeup. You know, I've not do makeup. Sometimes if they come up for Disgrace, latrine mouth, toilet mouth. I wash it out. Should I sleep with it? No. See, highway robber. I just sleep like this. Hire killer leader. I dey go out. And at the same time, I wan go chop Stop using the name of the Lord in vain. We speak for you. Stop using the name of the Lord in vain, Disgrace. It's not going to be favorable for you. Or that courtship you are entering, it's not going to be favorable. Just like your own not favor to you. Pray over it and believe. Something must happen that will separate that relationship. Why did something never happen? Make you separate from toxic mama wey you dey. How many years? Toxic relationship wey you dey, Disgrace. When they beat you, they lock you for 1 week, they beat you. They lock you for inside room, they beat you for good 1 week. Why you never separate? Amen. Disgrace, shut up and get inside. Shut up your mouth, thief. When you come carry something, take cover your face now. Which kind write up you take cover your face? Every courtship. Comot that write up, make I dey see your face, Disgrace. I want to see that your latrine mouth. Comot that thing. This thing wey you take cover front, so remove am when they see your face, Disgrace. Disgrace, remove this thing when they see your latrine mouth. Your latrine mouth, I want you to dey see am this day. Comot this white wey you take block your mouth. Remove am. They are wonderful. Your latrine mouth. Disgrace. Can you remove this nonsense? I want to be seeing your latrine mouth. E no good at all. Disgrace, remove this nonsense. The last thing you will do, if you are live video presenter, stay on your lane. Nonsense. Friendship. I am not comfortable. You blocking your latrine mouth with this white thing. Tears don dey spoil, tears don dey spoil my makeup. Before I change my mind. Before thunder strike you, I want to be seeing your latrine, your toilet mouth. Wey things for scatter for your mouth. To take over. Disgrace, stop blocking your useless mouth now. And we will deliver you. Disgrace. Na your mouth I want see, no be your head. Disgrace, remove this nonsense. Remove this nonsense from my face. Disgrace, remove this nonsense. I want to be seeing your toilet mouth. Remove this nonsense before I change my mind on you. Remove it. Thunder fire you, disgrace. Oya, raise up your head well. Let me be seeing this your scatter scatter mouth. Wey teeth scatter so. Disgrace. Una no know wetin make me dey laugh. They are You get money to understand. Beat you anyhow. Na boy boy dey tear you for 1 week for inside house. Disgrace. Sign of love. Remove this nonsense. Understanding. Disgrace the scammer. Remove this nonsense. It's blocking your latrine mouth. Have this. This nonsense is blocking your latrine mouth. Remove it for me. Disgrace, I'm not seeing your latrine mouth. Even though it's irritating me, I don't mind. Remove this nonsense. Thank you for the love, my love, Joe. Oh my God. I don clean myself. I don dey clean myself. Dey go. Disgrace. Shut up your mouth, 419. Disgrace. You can't give what you don't have. The Libya deportee wey you put for inside house. E don already break. Na 1 week you say I can't do it again. There is no way I will do it. Tears don comot am. So you dey bleed blood. Disgrace, shut up. Go and lecture yourself. Nobody needs your senseless talk. Remove am. Disgrace, eh? Obedient girl. Thank you. You don remove am. When they see this your latrine mouth, useless girl. Lovely. Disgrace, shut up. Who the one official? You don't learn anything because you don't make any sense. Ah. You don't learn anything. Well, I don't understand. You will not understand the play. They are playing. Grace will soon come out o. Grace will soon come out. Grace saga, eh, go on. Now Jolove go throw away claw. The saga wey dem go do. Oh, you go say, oh, lovely. Nobody learn any nonsense from you. You don't have anything to offer. So I want to ask you, woman of God, what did you learn from today world? Oh, wetin you teach wey dem dey learn? What I Be the abatabiti wey you confuse. So wetin you did learn? Wetin you learn? Bible verse, you don't know the meaning. See, I see the scam. This time we have to believe in God. Yeah, this one sef na of them. We have to trust. This one sef na of them. God will fight for us. God will fight our battles. This one too na. You know say blind na dey lead blind. This one too na Ozuo. You don comot for Nigeria o, na Zimbabwe na you come go. Yeah. You don, no be Zimbabwe go that time. You no dey with Nigeria people again. Now na Zimbabwe now he come go. He dey scam Zimbabwe people. A person kill wetin? How you call am? Before going, Hey, English don suffer. Into anything that English don suffer. Important in your life. What is your advice to those people that want to Israel, shut up, Ozuo. Before going into courtship, what do you learn on that word and what is your advice? Una see dey teach about courtship, about courtship o. In the domestic violence o. Na because of you, Ojolova, na make am turn am o. Scatter him nose, scatter him internal bleeding. Pray and to ask God that you have to and join us, want to join us. No be Nigeria, eh? No be Nigeria. You have to pray and ask God that. No be Nigeria, no see the English. No be Nigeria. This one I see zombie kind of people. That is So na zombie person. The part of my life or what God always speak. Blind lead the blind. If we put God in Disgrace enter house o, thief. Marriage, God will speak. God will Disgrace, you are going through domestic. The Bible said that Disgrace, you are going through domestic violence. There for us. Disgrace, domestic violence. Yeah. Dem dey lock you for inside room, dem dey punch you for 1 week. To that woman. Every week, dem dey lock you, dey punch you. Disgrace, you are not in a better position to teach about courtship or whatsoever. That's what they talk about courtship o. I'm bleeding for you. I don't have anything now. I don't have anything now. Na because of the girlfriend, she dey beat me so many days o. Okay. I don't have anything now. Because of wetin? Because of the girlfriends. Boy, dem lock am for inside house for 1 week. Mash am, mash am, mash. No be come out. Even though cassava dey inside my kpekus, I go fling am throway. You never say, "I'm coming for you." When they talk about, e be this woman. When they talk about this thing, oh, my people, even cassava, you go fling am throway. Video before I go come back. Okay. Okay. Oh my God. When I person dey talk about courtship o. When I see wetin she dey pass through o. This mommy love, eh. Wait for my people, I bad o. Mo will touch you. I don't even dey pity for this thief. Ah, me bad o, for real. My people, how una see am? This awareness, eh, not too much. Hey, but this bad wey me bad na good one o. Na to save people life o. Bad in the sense that I no dey give this scammer, this thief, beating space. I dey expose am woto woto. Mo na see person wey be say dey talk about courtship. Mo na see am o. The boy boy wey he put for his house. You get the place where for the cry. Life turn to. Oya, watch. She go keep me for house finish, she go say dem no be. Una come save me o. Una come save me o. This boy wan kill me. Una come save me. This one dey under na domestic violence. Na this one dey under. Oh my God. Na because say this one dey Nigeria. If na Europe e dey, e for don quit im marriage. You see, huh? Fake people. That time dem dey say, "Lovely, lovely." Yeah, as you talk again, come again. Lovely, do wetin? Talk again. Come again. I'm not hearing you cool. See, huh? Awa, eti amu gbe uwe nya. Oh. Pastor. Owa, ka hui. Oh, wait, wait, wait. Una come save me. Mommy love the bado. No. Me, I go call, I'll call you, abeg. Just give me little time. I'll call you. Okay? All right. Laugh wan tear my belle. I dey reason some matter. I don see create awareness finish. I wan prove wetin she come talk about, whether she get anything to offer. When I so see person dey talk about courtship, marriage, when I see wetin she dey go through. We go play again, move here. Mommy love the evidence prover. I can prove evidence. Ah. My own, eh? E be like say we go continue am. The day when I go do, When I hear, oh, the day when I go cook soup. People. The day when I go cook soup, I go continue am. We are not doing too, we have not even started. Yo, una dey do too much, oh, you with your people. Me, I no big grace like this, oh. We shall not hide evil. No way. I no big grace like this. No way. Like, like. Ugbi grace igbe. Wetin dey comot for my nose? Person na your friend you beat like this. Ah. If I die, una, all of I no chop anything, no. I no chop anything, no. Na because of the girlfriend, she dey beat me since how many days, oh. I no chop anything. No use police arrest am. Because of the girlfriends. Use police take arrest am. Dey lock her for inside house for 1 week. Mash am, mash am, mash am like a devil wey she be. Eh? That song say, say that don fall for gutter, mash am, mash am. The day when his boyfriend, his husband, whether na his husband wan call am, no know. That time when we dey quarrel, the guy come tell me, you know say, "Okome, where di nyangu unya?" I tell her say, "Abeg, why toto we, abeg, bros, talk on that thing." He say, "Come even shock." The way when I tell Sarah, you dey mad? Eh? Egbe wa die. Well, kiri phone, you can call him. Yes, na my wife, now you dey talk like that. Well, I'm nearing what so? Are you kidding? This I be grace. I'm here to, you first, you greet me, you say, oh, mom. Masha, masha. Boy, boy go lock her for his house for 1 week. Begin masha for his house. 1 week, una listen. She dey talk about courtship. You can't even know what you need. You don't even know what you want. You don't even know how to position your own life. You want to come and give advice of what? Courtship. Are you crazy? Disgrace, you dey mad. Thunder dey fire you, fire everything wey dey around your life. You dey craze. Ugbeoa. Are you mad? I be get show I want do 4 o'clock, but that one can wait. As I see her live, I say, no, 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 no. Anytime she come live, I go create awareness. Even without she not come live, I dey here to create awareness. For this scam ahead, this 419, this demon, wey no get anything good to offer. Come dey look for person wey wan scam. When I see person dey talk about courtship also, wey wan come advise people about courtship. Go collect motor from your hand. 400 people also. When I see inside him mouth, when I see inside him nose. Abeg, una look am well. See am, man, boy, boy beat am so say she bleed. When I talk to you, they talk. When I see inside him nose, mommy love you, be bad person. Ah, God, if I dey fire bad people, I no dey get mercy. I don't know why. You will still forgive am, and na your friend now. I no dey get pity at all. If I dey fire bad people, I hate them with passion. When I look inside him nose, as nose make bo, when I see teeth for inside mouth, like mouth. When I see person dey talk about courtship, who you know to talk about courtship? This is life. Life is ridiculous. About courtship. See your nose be like highway where sheep dey pass. The tear for here, oh. Where sheep dey pass. See inside your latrine mouth. See, because see matured woman wey small pikin dey beat because of inside your toilet mouth. That small boy now, I don't even know whether na Grace senior am. Whether he get body like small pikin, whether ọ̀nà my Kenya wo kan no, I don't know for the man. Pass and give you. Eh? This girl, yeah, it's here. Igbo. This girl dey take Igbo. But he don't break his for here. Wait, wait, wait. I saw it when I went to Warri, when I saw her in Warri 3 years ago. Not it, not there yet. The second one dey here. When I see when they talk about courtship, she not even know what she wants and give. But na Nigeria for wear turtle neck. Look at what she's going through and she's wear turtle neck for any cloth wey help her come visit woman for abroad. She go just dey wear am. Even Nigeria dey wear turtle neck. Enter house and stop fooling yourself. Don't be stupid, you little girl. Oh, you see small girl wey old. Are you mad? You dey craze? Na small girl. Eh, disgrace. When we listen to this frustrated idiot, this useless, worry, shameless 419 woman. When we listen to her. Oh no. Wetin dey comot for my nose? Yeah, ma, beat her. But I stand up bleeding for you. Ma, wetin dey see though? Ebola, all of my, I no do am anything o. You wan come talk about courtship or what? Anything o, na because of the girlfriend she dey beat me since how many days o. Can you imagine? Because of, not just because of a girlfriend, because of the girlfriends. Because of the girlfriends. Just imagine that. And you are here talking, you want to come and talk about courtship. What do you know? You muggle. Now that they ask me that year. You thief. Lovely. Highway robber. Lovely. Can see husband. I look, I look. Generation. This person go dey kill your generation. As a matter, so one man can't give me blow for eye. I say, get inside. You think I'm joking with you? This Facebook is not for you. We don't need a scammer here. Okay? Because Europe people is your target to scam, which you have scammed a lot of them already. Get inside, don't be stupid, you motherfucker. You idiotic, stinking pig. Come on, get the hell inside. You dey craze. This is you. We are talking about courtship. You want to come and educate people about courtship. Have you educated yourself enough for you to be going through this mess? Get inside, you idiot. Thunder fire you there, idiot. They come out for your nose. Na your nyash go come out. If I tell you, all of my, I no do am anything o. I no do am anything o, na because of the girlfriend she dey beat me since how many days o. Can you imagine? I no do am anything o, I no do OJ anything o. Can you imagine? How can a matured woman like this for this 21st century? Man go just beat am like this by this time. How? If that means say the man no well now. Na because of him girlfriend, she dey beat me since how many days o? How many days? I no do anything o. I no do okay. They beat you since how many days, and you got the guts to come out to come and talk about courtship. Wetin you know about courtship, Oswald? Stark illiterate, empty brain. When you go, you get to use this 419 people to scam them. Brain of good sense. You see how this man, this woman mature is so. She has a daughter almost 30 years old. Na him one guy just dey rough hand like this. Seriously? Because all the name say he wan stay with man. No be say he go carry one rich man now. Because rich man no get time when want to exchange word with you. Wetin you want the exchange? Wetin concern if rich man go carry girlfriend, you no go know. You no go know. He go go hide, go hide, come back. All those poor one, now then they go stay for there. They zuzu. Poor men. So poor men, they can show their self. They don't get to. They can show their self. Some poor men. If na rich man now, na this woman marry. This woman go dey inside shop when the man go open for am. Maybe boutique or restaurant. Better restaurant. You know, go come, you know they go anywhere. I will say this man, this woman now they go any, they go out, they do business. Eh? Man go lock am for house for 1 week, they beat am. 1 week oh, na he take leave am. He say 4 days. Na the man tell am say no, no be 4 days. Say she no count am well. She forget 3 days. You see am? Na the man talk say no, you no count am well. You forget 3 days. Can you imagine? 1 week. I can, okay. Una go vex. You, if nice man sef when he good, eh? If you with your wife see quarrel, if you don't vex, no carry the vex, don't vex am throughout a day. Throughout day, you just vex am. Tomorrow you, today you go vex am, you go beat the woman. Day go break. You go come sleep, wake up. See am? You come sleep, wake up. Then when you wake up, day break, you go beat her again. Then day go come dark again. You come sleep again. Day go break. You come beat her again. You know, see say they be jobless people. They are jobless people. Rich man now wey be say he don carry portfolio. Na business to business. Now they find. Now I come stay inside house. They beat his wife. Eh? If I me, I may God don't let me marry poor man. What can they take do? Now you poor. Now you know they bring money come. Now you still dey fight. Let me do you. Am I the one that make you to be poor? Me, I no fit take am. Ya mwe wiki do kwosu wari. Mwe mwe nega. Which kind yama yama love be this one? Come dey play love, you come blow my nose. Eh, this thing go come comot. Blood go come dey comot. You come lock me for inside house. Then if you come dey inside house, na wetin wan happen? I come dey cry. You come beat me. You come cry. Na you come beat me. Abeg, one can shake it because the man no dey go anywhere. Only wetin the man know. This one go just dey scam people. Dey go now. Karma. Now they hold on with this woman. So karma hold this woman down. Right down. Now the karma hold her. Karma is a bitch. Because if he dey collect money for people hand, he's a fraudster. He dey flog money for people hand. Then I will say this man dey go work like a fellow man. The way when fellow man like him say they go work, you know. You comot for house. Some men for Nigeria, they comot for house 6 o'clock, 7 o'clock. Before you know, they dey their working place. You think you go come get time, come take the fight. He's a jobless man. He's a jobless fool. A man wey no dey go anywhere, na him dey make kpai kpai gbo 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 for inside house. Man wey dey work, na him wan come, part of him body go dey work, part of him body go dey house, go dey fight. This woman make this man to be fucking lazy. The man is not working. When he flogged people, then he used the money to take care of this man. Did you see life? Instead of this woman to let this man to go and look for something to do with his life, he kidnapped somebody husband. Did you see? Desperation is a bitch. Desperation is a karma. When, you know, even me say, no matter how, say, you go dey find husband, you no carry any husband, don't marry, until they say you dey find husband. How? Eh? If I wan buy something, na me go do am by myself. I dey inside marriage, it's like I dey inside slave trade marriage. Eh? They sold theirself to a slave trader by theirself because their husband is a slave trader. Their husband used them as a slave. When they go and make money, they bring it for them. That's, you see most of them today. But the woman wey go talk say, "Me ku o, me ro o," they say, "Yeah, go marry." Abeg, my people, una dey marry. We dey enjoy, help una dey enjoy una marriage. Just enjoy your marriage. Wetin dey marriage when you marry? Na cassava. Na cassava. Another thing no dey. Wetin dey? Na cassava. Enjoy your marriage. People don fit marry. People have married. People have experienced it. People have smell it. People have check it. Turn upside down, check am, and also check am. At this my age so, but my one wan say now, omo Igbo one of Ishan land. Mama will carry me come. If not, maybe I one bad man that time. If I don't remove one of my teeth, that time I come see my teeth. You go come, this one can't come out. Go come be whole. They'll say, "Ah, which can put?" You know, say some commenters, they'll say, "Ah, which kind of teeth now you get so?" Even this one wey dey here so. Eh? No, say, no black blessing me. I hear you, I see your petite, your petite do like this, your petite do like this. Hey, yeah, yeah, yeah. Me na make a change, yeah. Hey, lovely. Hey, we go now. Lovely, oh, ma. Lovely, oh, ma. Abugbe Edo yede, oh. That's what mama dey tell me that time. I tell mama say, "Who wan fit go sell something for Edo?" And you say, "Eh?" Genya. Itaro Ikpa. You see, huh? Pussycat, come here. Eh, you don come. Come. You don go. Don hear my voice. You see, huh? Do you see it? Akoketi, koketi, a man. I don't understand and the camera wey dey big there. All the weber, all the guy, waros, waros so ho, oja mo, waro, waro akpu, oh, wo, wo, waro, lui guy, waro, lui guy, also weber. Eh? Eh, that time when, my people, I no see that time when I dey saga dem say tomorrow no dey. Me, I be saga queen. Unless say, I beg you. I just say, if I can have fun, no kiri kiri. Me, I can even na kwa, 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 lovely, lovely. That one old woman when they say you don't call my name enter house. Odi, odi, gaga, odi woman. You know they call my name again. Make you they call my name. Who you help? Na me they do it campaign. Where you going now? Where won't say, eh? Come and see Odigigbeni one of Ishan land. Where you going now? Where won't say only my beauty alone. Me no who dey, me o make it, me no who dey. You want me oria? No, you mean, hey, mama, oh, that you be by myself. All the makeup on mental power makeup, oh, let the makeup. When we say you know how to make up, oh, I don't know, no, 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 talk it. They no go know say whether they don't know me again. I don't know me when I go go Nigeria. They don't know me. Open the door. You are here, you are calling me. Open the door. But why is he calling? Abeg, help me call her, tell her say I dey live video. Stop. Eh? Okay, for spaghetti. Eh, call her, tell her say I wan put am, make no disturb. Oh. This boy. He don come. No say na by this time take dey come for where they go training for football now. Anukpo kana, eh? Na so e be. If you dey find something, mommy. If you dey do this one, mommy. Eh? My people, this is me, oh. This is me. This is me. This hair, I no too like, I no too full. I don't know why. Our mama full. Like I say, this one na 22 inches. This one na 22 inches. This one na 26 inches. Na 26 inches this one be. I like this hair. The time when I buy this hair new that time, one person come tell me say, "Where do you buy this hair?" They say they see hair like this. I say, "No, they see oh, me fede fede." Eh? You no see am? Oh, Ogbo, Ozonzon iwe a. Ime, me no adagbare. Yeah, as I just be so, eh? That's why I be for ground. Una see, I no use filter. I no dey use filter for my this thing. If I use filter now, una say, "Wow." I no put filter, oh. I mean, may I put filter? No, I see. Where filter sef? Where the filter? Oh, I see, I guess so. Okay. What is the need of putting filter? If I put filter now, eh, go come blend the makeup now. This is my real makeup, no filter. I don't use filter. I don't like fake. If you like make my face rough, I will put am for Facebook like that. It's normal. You'll see some, they'll come use filter, they'll come dey yellow. If the filter dodge them, you come see am. I say, use normal one. Why using filter? Na make una no dey fit take care of una self. You dey use filter take dey deceive yourself. I don't see now. If you see my face now, I no know. I don't know wetin, because sometimes if I, whether na the soap when I take wash am, whether na im put this thing for my crocro for my face, so I no know. Because na Tura soap na take dey clean my face. If I don't use Tura soap, sometimes I will use all those shampoo when they take the bath. But this one when I use, I no understand am. You know? Because if I use something sometime, maybe if the something expire, na im make am, because that soap now since last year now I buy am. Now so it's small since last year. I use am 3 days now. Now take use am take wash my face. Because where I dey pack things put for bathroom, I just see am for there. Now I say, "Ah, this soap still dey here." And so I bring am come out, I come dey use am. If you see all my hair, all hair, pimples full all hair, all hair. But you no know if you see am, you no see am. See am. Don full am. See, see. You see, see, see am. Just full my face. I don't understand. You see am? Maybe this boy dey far away now. He say make I put water for fire. Make the gas dey burn. Make I reduce am. Because gas, na gas dey, na this country gas dey pass electric. You know? Eh? Eh, okay. Lovely. Come here. Come see your husband. Come see my husband. Say, man, the husband wey dey friend, I no fit friend am o. You see some people dey say, eh, you see some women, some people go dey drag for man. There is some man when he go talk to you, no agree. Now man when he toast person, that person dey gree for. No be na. Ha. They all look like this. You when I see, no talk to my, abeg, if you see my husband for road, no talk to my husband. No look my husband, look you. You dirty. Your husband no fit take care of you. Na me wan, na me, queen. Many queen. Are you kidding? When your husband go look me, your husband go know say he go re ono kana wegbe. Money dey in body. Many fake. I don't wear fake. I don't go buy hair today wear am reach three times. You go come squeeze. This hair now, eh, na two times now. Now I don use this hair two times. Now this year I buy this hair. I think I buy am almost 3 months now. Now this hair dey. For my wet and wave, na this hair, na im short pass, 'cause I no want make e long. I come take small one. Only the problem wey dey no full. Come with the woman quarrel, eh? He come message me, message me, message me, message me, message me. I say, no. The one wey I give am, no be that one, no be the way wey that one take full. E get, if you see am, eh, e full. I always say na that one na he give me, eh. People for house say, "Mama, where you for see this weave-on buy?" E full. If you see the center here, e make pere, but if from here, e come full, come reach like this, come get the way wey e be. E come write message, write, write, write. I no answer am again. The last message wey e come write for me, e come tell say e go send me some money back. I no answer am. Now I tell am say, no, what I tell you to do, you didn't do it. It's not good. Let your customer trust you, you know. I do voice record, go give am. I tell am say, let your customer, because I don tire to dey type, type. I tell am say, let your customer trust you. Papo! That's my papo. Welcome. It's cold. Is it cold? Sorry, eh? Huh? This football side when you dey go, so get as e be. Let me do it for you. Go and put your clothes. You want to do it by yourself? I want to put. You know? Don't see am, eh? I say me I do am for my mind. Say no. That's it. Then one person go come, you go come talk say I depressed. When my children dey do something by themselves. Okay. Huh? Yeah, na depression dey worry you. My boy, he dey come, he just dey come for football now. I tell him, if he marry now, eh? If na him wife first reach house, na him wife go cook eat. If na him first reach house, na him go cook eat. I be all those Nigerian man wey say, "You see, sit down for there." You don't come, and I don't get money, and they pump, they talk. You see, sit down for there. See am. I say, "Let me do it for you." He say, "No, he go do am by himself." These people, they don't know when you want to have your time. That is these people. Those some men. Man, I don't fit follow around. I don't fit follow them wrong package. They don't know when you will take have your time. They don't know when you say, "Ah, this person retire." Now, na man. Now be this one so. You only grow to be a man before you know now you go come marry. If him wife now say na him wife first come house, him wife go eat. Na him first him wife come house, he go eat. You no come dey wait for him wife, make him wife come before they come eat. Or they dey do dinner together. The dinner wey they dey do together, you know say oyibo they dey eat together now. They dey come the same time. No be some when they go come waka waka, they no go, they will see house of road of house. They will leave am, carry. Na there, yeah, they go see the dodge to pass their house. Una don see some men. I say, "But why can you dodge? Ne gbera no, make their wife not from window see them." So Nigerian men, they are terrible. My brother, if you are here, you have a beautiful wife and beautiful children, please take good care of them. Because if the woman leave you, you no go ever see any better woman again. Even if say you see better woman, you no go ever, ever enjoy the marriage. E go hard. It's go hard. E go hard you woto woto. And we say these young guys wey just dey here now. Bro, leave that thing o. The people wey dey do am that year, they dey regret now. Some dey enter kitchen by themselves. 40 something years, 49, 50 something, 52, 53. They dey abroad. They dey enter kitchen by themselves. You see am? They dey enter kitchen by themselves. Which woman now, woman wey dey right senses go go carry 50 something years wey dey abroad, wey be say nothing dey with am. They no get money. They no, instead of them to arrange their future, they no arrange their future. Some get money wey be say they go take arrange their future. They come useless am. They come useless am. Eh? I know, as I come dey now, I see 50 something, 52, 53, 54 years old man. He go come dey talk to me, I say, "Bro, which work you dey go?" "I dey go for Fabrica." "Okay, dey go for Fabrica. Your house, your Nigeria. Wetin you get for Nigeria? You no get anything. You wan come dey talk. Shut up. Abeg. See back poor. Just see back poor. Dem no get happiness o. Dem don't have happiness. Now this woman now, when Monica video when I play finish just now. That man now, I don't know wetin that man dey think now. Even at the time, he say as e dey go so, 20 years. I mean, marriage, you stay 20 years for marriage, no be una take better. Just stay together, make una just dey live like that. Eh? Your charger. Me wire on the charger. You know? You didn't put salt. You are tired. See to your face that you are tired. That is why I said, let me help you to do it. Angel, Angel, where are you? My people, now I come dey leave una. I see am for this boy eye, he too tire. Now, check am now. Too tire. He go work today, he come back. You no even rest. See the time wey dey enter house. Oh, this one wey you put am, you over put am o. My people, make I come leave una o. Hey, Lord. Let me leave you people. I leave you people for the hands of God. Next time where I play this video reach, I'll finish am. Another one might be my own, 'cause I no get strength to fight. May I leave una. One love, everybody. Good night. Mwah, mwah, mwah.